Ia, diolch fawr iawn i chi am ymuno ni. Owain Schiavone di'n enw i. Dwi'n siŵr pam dwi'n cyflwyno'r sesiwn yma, ond am hwn i achos mae gennau bodlediad rhedeg a blog rhedeg, a wedyn dwi hefyd yn gwneud hynna llall i'r Radio Cymru'n arbennig ac i gyfryngau eraill yn trafod chwaraeon nawr ac yn y man, a hefyd dwi'n rhad iawn i Brot 60 achos dwi ar y pero fel petai beth bynnag, felly da ni'n arbed chydig bach o bres trwy'n cael ei gyflwyno, ond gobeithio na i wneud cyfiawnder ar panelwyr gwych sydd gyda ni yma heno. Felly pwy ydy'r panelwyr a'i trwyddyn nhw gyd yn unigol, jyst yn ei croesawu nhw. Felly'n gyntaf Gwennan Harries, cyn pêl-droediwr rhyngwladol Cymru a llais y wyneb cyfarwydd iawn fel sylwebydd pêl-droed erbyn hyn. Ffenomena, fyswn i'n dweud, yn ystod yr Euros yn enwedig. Nic Parry wedyn, y godfather sylwebu pêl-droed yn y Gymraeg, fyswn i'n dweud, a DJ reit da nôl yn y dydd hefyd o beth dwi'n ddeall. Owain Gwynedd wedyn, super sub ni ydy Owain Gwynedd yn camu'r adwy yn lle Rodri Gomer oedd yn methu bod efo ni heno'n anffodus. Chwaraewr, cyn chwaraewr, beth bynnag, a dyfarnwr rygbi, ond hefyd yn gyflwynydd ysbrydoli Premier Sports a Radio Cymru, a hefyd yn gwezfeistyr yn ystod y cyfnod clo. Ac ia, mae'n siŵr fydd rhain chi'n cofio gêm gartref oedd yn, enw genius rhaid fi ddeud ar gyfer quiz yn ystod cyfnod clo. Felly, croeso i Owain hefyd. A wedyn mae gennym ni Begw Elain. Mae Begw yn swyddog cyfryngau clwb pêl-droed Nanlle Fel. Mae'n greuwr fideos ac yn gyfrannwr rheolaidd i Dyffryn Nanlle 360. A wedyn yn ola Gruff Emrys, y gwrs sy'n gyfrifol am vlog seiclo gwych y ddwy olwyn a chyfrannwr rheolaidd ar Radio Cymru a bellach cylchgrawn golwg hefyd. Felly, croeso mawr i'r panel i gyd, a diolch yn fawr i chi am gytuno i ddod ato ni heno. Ia, dyn ni'n hynod o falch gael chi gyd yma ar gyfer y sgwrs, a dwi'n sicr o ran eich cefndiroedd gwahanol chi, bod gennych chi bob math o gyngor gwerthfawr i roi i unrhyw un sydd eisiau gohebu ar chwaraeon, a chynnig platfform i chwaraeon lleol yn arbennig, achos dyna di'n diddordeb mawr ni, ydy'r chwaraeon llawr gwlad yna, a sut gallwn ni gynnig platfform i hwnnw, boed o ar fel rhan o un o wefannau Bro 360 neu fel arall. Felly, cyn cychwyn, jyst i dorri'r ia fel petai, dwi'n mynd i ofyn un cwestiwn a gofyn am ateb cryno iawn gan bob un o'r panelwyr yn unigol. Jyst mwyn gosod chydig bach o gyd-destun. Dwi am ofyn i chi i gyd pwy ydych clwb lleol chi. Felly, os ydych chi'n enwi eich clwb lleol chi, y clwb llawr gwlad, da chi'n unieithu fwyaf efo nhw, pwy di'r clwb yna? Newn ni ddechrau efo'r un amlwg ella, Begw i ddechrau, ie? Ie, clwb pêl-droed lleol fi ydy Nanlle Fel. Diolch Begw. Be am Nic? Rhuthun, a wedyn pa maen nhw chwarae Nanlle Fel, Dimbych. Dyna'r unig adeg mae rhywun o Rhuthun yn cefnogi Dimbych, dwi'n rhaid siŵr o hynny. Ewn ni at Gwennan nesaf, dwi'n meddwl. Yr un y glosach o'r bont, ond yr un fwy lleol yw Bont Fain. Bont Fain, gwych. Owain wedyn? Dwi'n falch o ddadra yn Porthmadog a hyn o bryd, neu fi gyrra rhyw chwarter awr yn ôl, felly clwb pêl-droed a clwb rygbi Porthmadog. Diplomatig iawn yn cadw'r ddysgol o wasg. Ie, wel, hogyn rygbi ond yn joio pêl-droed y fi, A wedyn Gruff wedyn. Unrhyw un o glwbiau'r bala, lle clwb rygbi neu'r clwb beicio neu clwb pêl-droed hefyd, sydd yn dal i fod yn uwch gynnar Cymru. Yndyn. Ac yn cael hwyl dda ni efo i chwarae teg. Diolch yn fawr iawn i chi. Mae hynna'n gosod chydig bach o gyd-destun, achos dwi'n meddwl yr gweitha'r llwyddiant mae llawer o'n ydych chi wedi cael ar lefel cenedlaethol erbyn hyn. Dwi'n meddwl bod pawb yn dechrau wrth i traed fel bethau yn dydi ac yn gallu unieithu efo'i clwb lleol nhw. Ond yr hen awyr ar ifanc y dybia medden nhw, a dwi am ddechrau gyda y ddau ienga ar y panel mwyn clywed chydig bach am eu taith nhw fel gohebwyr lleol. A mi ddechrau unwaith eto efo Begw, os yn bosib. A Begw, ti'n enw cyfarwydd iawn i ni erbyn hyn ac yn arbennig felly bawb sy'n dilyn Dyffryn Nanlle 360. Deithon ni sut nes ti ddod i fod yn cyhoeddi cynnwys am glwb lleol ond enwog Nanlle Fel? Felly mae Nanlle Fel wedi bod yn teulu fi ers blynyddoedd, a mae gen i sawl aelod o teulu sydd
wedi bod yn rhan o'r clwb. A wedyn, felly dwi wedi bod yn mynd i wylio gema fel ers dwi'n bach. A wedyn, nes i ddechrau ffilmio pan o fel yn mynd yn agos i sgorio tua, siwr mae bron yn mynd tua 2 blynedd wan. Ac o'n i jyst yn licio bod fi'n gallu dal gol ar gamera. Dwi'n gwybod be oedd o, ond o'n i jyst yn licio hynna. A wedyn, o'n i gael rhai, o'n i'n uploadio nhw ar Snapchat, Instagram felly. A wedyn, nath y manager Dan Bell dod draw un noson ac yn gofyn os fos ni'n licio ffilmio y gema felly. A wedyn, nath pethau jyst cychwyn o fanna, a wedyn nath Ito tecsio fi a Facebook yn gofyn os fos ni'n licio cyfrannu i Dyffryn Nantlle 360. A dwi'n meddwl ers yna dwi wedi coeddi tua 73 sori i Dyffryn Nantlle 360. Syfdanol, dydi, 73 o straeon i Dyffryn Nantlle 360, mae'n hygol. Gai ofyn, cwestiwn gwirion eich, faint o brofiad o gen ti cyn hyn o greu cynnwys o'r math yma? O'n i ar social media falle, ond o'n i ddim yn berson oedd yn creu fideos a falle o gwbl. A pam nes ti gael dy dynnu'n fwy? Ti wedi creu cynnwys o bob math yn dos sgrifenedig hefyd a straeon llun fel petai. Ond beth sy'n ddenu di'n arbennig at y cyfrwng fideo yma? Dwi'n meddwl dwi jyst yn caru peldroi lleol lle, ac o'n i jyst yn licio sut o'n i'n gallu hyrwyddo fy'n chlwb peldroi lleol i, a wedyn o pawb jyst yn gallu gweld yr gêm, so wedyn os oedden nhw ddim yn cael fel falle. Ie, sy'n ni wrth y modd, so gyda ni swyddog y wasg fel ti yn bont ystalwm i ddal rhi o'r goliau anhygoel nes i sgorio yn y Crys Tangerine, ond yn anffodus, lot o hynny wedi cael ei golli. Ond o beth dwi wedi weld o dy fideos di, mae'r safon yn arbennig o dda, felly pa fath o adnoddau ti'n ei dynyddio, jyst i eich roi syniad i bobl eraill sydd wedi diddordeb mewn neu rhywbeth tebyg? A felly nes i ddechrau efo iPad mini, oedd hwnna tua 5 mlynedd oed ac oedd yn ofnadwy ac hydyn dwi'n cofio. O'n i gorau ffilmio yr first half, o'n i gorau sortio nhw allan half time ar gyfer deletio oherwydd o'n i ddim efo digon o storage. Felly, a wedyn o'n i'n uploadio fideos ac oedd nhw'n awful, oeddech chi ddim yn gweld yr players o gwbl. O wedyn, blwyddyn dwytha nath y clwb prynu iPad Pro iddo fi, felly dwi'n defnyddio iPad Pro wan. O gwych. A pa mor hawdd oedd o i ddysgu'r sgiliau sydd angen? Dwi'n meddwl ydych chi jyst yn datblygu bob fideo, bob post ydych chi'n neud. Felly mae bob fideo jyst yn mynd yn well ac yn well. Ac oedd o jyst y fater o trial and error o bethau, oedd ti'n dati trio bethau oedd o'n gweithio a dysgu'r camgymeriadau, neu oedd ti'n dati ymchwilio a gwylio gwybodaeth, hyfforddiant ag ati allan yna ar YouTube ac yn y blaen? O'n i jyst yn dysgu fy hun, basically, felly os o'n i yn treulio tua 4 awr ac oedd o'n di gael tua 4 liked, o'n i'n ffeindio allan o pam nath hwnna ddim gweithio, so o'n i'n mynd ar Facebook fel ac yn sbio o felly does o'n llawer o bobl ar ffôn, so rhwng 3 gloch tua 5 o gloch yn prawn, so wedyn o'n i yn uploadio fideos tua 9 neu 10 yn nos ti. A so gen ti gyngor i unrhyw un arall sydd yma heno neu'n gwylio ar Facebook felly, sydd eisiau creu cynnwys tebyg i ti ar gyfer eu clybiau lleol nhw, pa gyngor fysa hwnnw? Dwi'n meddwl jyst gwnewch camgymeriadau, achos ydych chi'n dysgu o bob un, achos dwi'n neud post i fyny sydd efo cam sillafu, cam dreiglo, bob dim, ond ydych chi'n dysgu o bob un ohonyn nhw. Gwych, diolch yn fawr. Do'n i'n ôl ta tiella wedyn am chydig bach mwy o dips, achos o'n i'n gwylio dy fideo di o'r gem yn y Beichian Rhug, goliau da iawn yn hwnna gyda llaw. Ac jyst diddordeb mewn pethau bach technegol fel lle sefyll ag ati ar ochr y cae, ond o'n i'n ôl eich nes mlaen. Gyda llaw, nes i'n anghofio dweud ar y cychwyn, unrhyw un sydd efo cwestiynau i'r panelwyr yn ystod y sesiwn, nawn ni drio i holi nhw, newch chi jyst nodi nhw yn y chat neu yn y sylwadau ar Facebook, os da chi'n gwylio ar Facebook, a newn ni drio dad atyn nhw sy'n amser tuag at y diwedd. Diolch Begw, newn ni symud mlaen at Gruff nesa. Dwi'n ddilynwr brwd o dy vlog seiclo di ar sydyn ar iawn gwir, ac wrth y modd yn gweld rhywbeth fel yna yn ymddangos yn y Gymraeg fel rhywun sydd yn dilyn seiclo digawda i ddangos yn oed felly. Ond chydig iawn yn y Gymraeg, oedd y vlog di ac oedd podlediad
neu call cook wrth gwrs. Ond efo hynny, mi ddoth yna llu o ddilynwyr newydd, a ers hynny, mae pethau wedi mynd gam ymlaen. Dwi'n meddwl mai flwyddyn yma di'r flwyddyn lle dwi wedi symud pethau ymlaen rhywfaint, achos dwi wedi bod yn trio, wel, yr adduned blwyddyn newydd oedd i sgwennu cofnod a cyhoeddi fel bob dydd Sul, a hyd yma dwi wedi llwyddo. Dwi'n meddwl bod fi yn bendyn i dros hanner ffordd drwy'r flwyddyn, felly na i trio dal i fynd. Ac efo hynny mae pethau wedi dod fel pethau rhwythwyr yn y misoedd y Gaea oedd Owain yn rhan ohonyn nhw. Oedd hwnna'n beth gwych, ond i byth yn meddwl fysa'n mynd mor llwyddiannus ag oedd o. Ac hefyd, ia, yn cyfrannu eitha cyson at Radio Cymru ac o bryd i'w gilydd rhaglen newyddion ysbrydoli, ac yn fwy diweddar wedi cael erthygl yn golwg oedd yn uchafbwynt eitha uchel ar y rhestr. Da iawn, barcio llawn, Gruff Emrys. Mae'r blog yn rhoi, mae'n un arwain fi'n declus iawn at gwestiwn nesaf. Mae'r blog yn rhoi sylw'r gamp yn rhwngwladol ac o safbwynt Gymreig, ond be dwi'n meddwl ti wedi llwyddo i wneud hefyd ydy creu cymuned o siaradwyr Cymraeg sydd â diddordeb mewn seiclo, a ti wedi cyffwrdd ar hynna'n barod, ond dyna dy nod di yn y dechrau, neu ydy hwnna jyst yn rhywbeth sydd wedi esblygu? Na, dim rili ar y dechrau, oedd o ddim, fel o'n i'n sôn, oedd o'n beth andros o fach ar y pryd, oedd na ddim gweledigaeth, na ddim byd ar y dechrau. Ond yn y misoedd cyntaf, dwi'n meddwl nes i ofyn i bobl pa fath o gynnwys oedden nhw isio. Ac wedyn, y peth amlwg oedd creu fath o rwydwaith neu fap o llefydd mae bobl yn hoffi mynd ar eu beics yng Nghymru, felly rhyw fath o restr neu fap o routes a dringfeydd a caffis a'r math yna o beth. Ac o hynny, gofyn i bobl, lle ydych hoff lefydd i fynd yn yr ardal yma, neu'r ardal yma. Oedd yna fwy o bobl yn cyfathrebu fo hynny wedyn. Ac mi ddoth y rhwydwaith o seiclwyr at ei gilydd, Cymreig, ac erbyn hyn, dyna ydy y prif flaenoriaeth, ydy cael y rhwydwaith yma. Ac eto, yn addasu'r sesiwn yma, trio creu cymuned heb ffiniau. Os ydych chi'n dall beth gennau, creu cymuned o seiclwyr yn hytrach na cymuned ar sail ffiniau rhanbarthol fel petai. Mae lleol a chwaraeon lleol, mae'r gair lleol yn gallu golygu lot o wahanol bethau dydy, mae'n gallu golygu rhywbeth daearyddol neu rhywbeth penodol, neu rhywbeth niche o bethau. A dydy seiclo yn rhyngwladol ddim yn gamp niche, ond dwi'n meddwl mae pobl sy'n dilyn seiclo yn y Gymraeg allan yn rhywbeth llawer mwy niche, a dwi'n meddwl dyna ti wedi creu rhywbeth lleol sydd yn trafod yr gamp yma sydd eich ddim yn cael y sylw oedd o'n heiddi cyn Geraint Thomas a'i lwyddiant o beth bynnag ar lefel cenedlaethol. Faint o brofiad oedd gen ti cyn dechrau o flogio ag ati? Fel o'n i'n dweud o cynt, o'n i wastad yn hoffi sgwennu a falle, ac mi oedd gennau vlogiau preifat. Be oedd Uncle John ac Auntie Anne oedden nhw'n arfer mynd ar tandem o gwmpas Ewrop ar hyd afonydd, ac wedyn mi oedden nhw'n defnyddio blogspot neu blogger. Dwi'n yn siŵr beth yw'r enw yma, ond mi oedden nhw'n tracio bob dydd o'i gwyliau nhw yn mynd ar hyd yr rhain neu lle bynnag oedden nhw'n mynd. Ac wedyn o hynny, o'n i'n meddwl, na i gychwyn un fy hun, a dim ond rhannu fo efo pobl penodol, felly teulu agos fel petai. A dwi'n meddwl oedden nhw'n darllen o bob amser. Felly dyna lle nes i adeiladu'r profiad o sgwennu y blog mwy na'm byd, ond yn llygad y cyhoedd, na, o'n i ddim wedi gwneud rhyw lawer cyn sefydlu'r blog, na. Atgoffa i faint o doed i pan nes ti ddechrau'r blog? Ia, mae'n ddechrynllyd pan dwi'n edrych yn ôl, 13. Felly, 2 mlynedd yn ôl. Anhygoel. Ac, dys ti sôn fyna am y platforms blogio, ond dys ti'n rhoi cyngor i rywun sydd eisiau dechrau blog, pa fath o feddalwedd ti'n meddwl dos nhw fod yn edrych arno fo i'w ddefnyddio? Ia, wel, mae'n dibynnu sut fath o gynnwys ydych chi eisiau greu, dweud y gwir. Os ydych chi eisiau blogio a blogio'n unig, wedyn mae WordPress fel ydych chi'n iwsio. Mae hwnna'n un da, fan o'n ys i ddechrau. Ac wedyn, mae bobl eraill dwi wedi chwarae fo mymryn
yn hoffi defnyddio medium, ac ar medium mae o'n fwy o gyfrwng cymdeithasol fel petai o flogwyr, felly ydych chi'n gallu dod o hyd i bethau yn haws, a mae'n rhyw fath o cymuned rhyngwladol o awduron a blogwyr, felly mae hwnna'n un da, ond beth dwi'n ddefnyddio ydy Wix, achos oes mae yna elfen blog ohono fo, ond yn bwysig i fi, mae yna ffordd o allu rhoi mapiau a ballu arno fo fel bod yna, fel o'n i'n sôn, yr roots a'r pethau yn gallu cael i'w choleuo, a mae bobl yn gallu clicio arno fo. Ac mae'n gwneud y profiad chydig bach yn fwy rhyngweithiol. Ac ia, Wix dwi'n ddefnyddio, ond os mae dim ond blogio, yna WordPress neu Medium. Gwych, diolch yn fawr ti. Os oes yna rhywun eisiau mwy o wybodaeth am y llwyfannau gwahanol yma ac unrhyw adnoddau digidol eraill, da chi fod i ordeb yn defnyddio, cysylltwch efo un o dîm Bro 360, a fyddwn ni'n hapus iawn i'ch helpu chi. Dwi'n meddwl mae Matt Busby ddudodd if they're old enough, they're good enough. Ac dwi'n meddwl bod Gruff a Begw wedi profi eu bod nhw yn arbennig o dda am greu cynnwys chwaraeon gwych, ac diolch fawr iawn iddyn nhw am eu gwaith caled ar lefel proffesiynol, efo Bro 360, ond hefyd ar lefel personol dwi'n mwynhau'r hyn da chi'n ei wneud. Neu symud ymlaen nesaf at Gwennan, a mae dy daith di yn unigryw i bawb arall, dwi'n meddwl, gan fod ti bod y chwaraewr ar y lefel ucha, gyda Chaerdydd, Everton, Bristeg, efo Cymru, wrth gwrs. Oedd ti, yn ystod y cyfnod yna, oedd ti wastad i ystyried y bys ti'n troi at sylwebu a gohebu ar bêl-droed yn y dyfodol? Na, os dwi'n hollol onest, bys rhaid fi dweud na. Y profiadau ges i oedd yn amlwg gyda Cymru mewn unrhyw beth, jyst achos bod y sylw ar gêm y merched mor fach ar y pryd. So fi oedd yn gwneud falle'r cyfweliadau Radio Cymru, Radio Wales, achos oedd neb arall yn gallu siarad Cymraeg yn y carfan, so ges i kind of llithro mewn i wneud pethau fel hynna. Chwarae teg o sgorio meddwl dda o ran o'n nhw'n dod i wneud clipiau uchafbwyntiau, so eto'r un peth fel fi oedd yn unig un oedd yn siarad Cymraeg, so oedd rhaid fi ateb a dod yn cyfarwydd gyda bod o flaen camera, ond na, nes i byth meddwl, a hefyd achos fi'n credu oedd dim really unrhyw modelau rôl o flaen fi ar y pryd, ond ni byth yn meddwl bod e'n gyrfa bysau falle yn dod o flaen fi. A pa ddath y cyfleoedd cyntaf yna, pa mor anodd oedd o i ti, neu nath o ddod yn eitha naturiol i ti? Wel, fi wedi cael cyfleoedd gwahanol i fod yn onest, so yn amlwg o'n i'n ateb y cwestiynau i ddechrau tra bod fi'n chwarae, wedyn ges i anaf, so tra bod fi'n trio brwydro nôl o'r anaf yna, ges i cwbl o profiadau gwahanol, so ges i rai o ran sylwebu gyda Radio Wales ar y pryd, ar gemau'r merched, so yn amlwg jyst o ran rhoi insight o'r chwaraewyr achos bod fi dal yn clwm yn y carfan ond yn gwneud rehab, ond hefyd ges i cyfnod bach o wneud fel media officer i Cymru 2019 pan o'n nhw mewn tournament merched, Cymru 2019 pan o'n nhw yn y rownd y terfynol lawr yn Abertawe, so oedd hwnna'n really wahanol i unrhyw beth fi erioed wedi wneud o blaen neu wedi wneud ers, achos oedd angen i fi wneud fel match report a pethau fel hwnna, so oedd hwnna'n profiad really dda, jyst i gweld fwy'n unrhyw beth fel chwaraewr, ni'n ddiog mewn ffordd achos mae popeth di cael ei wneud i ti, so ti jyst yn troi lan a canolbwyntio ar ymarfer a'r chwarae, perfformio, ti ddim yn ystyried y holl gwaith sy'n mynd o gwmpas. So oedd hwnna'n diddorol i gweld y gwahanol rolau. A wedyn pan nes i gweud bod fi'n mynd i ymddeol, yn anffodus yr oedran weddol ifanc achos yr anaf, dath sgorio mewn a cynnig fi rôl, nes i kind of cwmpo mewn i fe achos bod Nicky John yn mynd off ar y pryd ar memolaeth. Oedd y rôl yna'n wahanol achos oedd e'n fwy cyflwyno, so ni'n gofyn y cwestiynau, a nes i ddim wneud, o'n i ddim yn meddwl nes i job gret ar hwnna, oedd e'n job wahanol iawn. Eto yn dysgu loads o ran yn ôl yn cefndir, ti ddim yn sylweddoli'r just y gwaith paratoi sy'n mynd mewn i pethau fel yna. Yn wedi pan ti'n ateb y cwestiwn, ti jyst yn meddwl bod nhw jyst yn gofyn ti unrhyw beth, ond actually mae lot o gwaith ymchwil ac yn y blaen. A wedyn, jyst cael fwy o profiadau wedyn dros blynyddoedd diwetha o bod yn pundit a sylwebydd. O ti sôn yn gynharach hefyd ynglyn â ffaith bod ti'n cael y cyfleoedd yma achos mae ti oedd yr unig un yn siarad Cymraeg. Mae dau gwestiwn gyda'n codi o hynny. Cyntaf ydy pa mor bwysig ydy o ti'n meddwl bod yna sylwebaeth a thrafodaeth o bêl-droed yn y Gymraeg,
Ond hefyd, yr ail gwestiwn sy'n ynglwm â hynny, ydy pa mor anodd ydy o, achos mae lot o'r termau da ni'n gyfarwydd â nhw, mae'n siŵr pobl sy'n gwylio Premier League ag ati ar Sky ac yn y blaen, maen nhw'n dermau Saesneg, felly pa mor anodd ydy o i ti i ddadasoddi ac i sylwebu'n y Gymraeg? Ie, yn gyntaf, mae'n mor bwysig, fel fi'n dod o gartre di-Cymraeg. Fi'n un mor balch bod fi'n gallu siarad Cymraeg a rhywun sy'n dod o cartre Cymraeg, ond mae'n gallu bod bach yn anoddach, jyst i ffeindio falle fwy o modelau rôl ac yn y blaen. A ti'n dawtio dy hun hefyd lot. So dyna pan fi'n meddwl bod e'n mor bwysig bod yna gymaint o darllediadau ar gael, jyst fel bod chi yn gallu dod yn fwy cyfarwydd gyda'r termau ac yn y blaen. So mae popeth yn plethu mewn i'r gilydd. Y fwy fi wedi gwneud, y fwy fi wedi dod yn fwy hyderus, ond fi'n gwybod bod Cymraeg fi dal ddim yn berffaith, ond fel Begw yn dweud o'r blaen, ti'n dysgu fel ti'n mynd ymlaen. A mae hyn yn chwaraewyr nawr, falle yn y carfan sy'n cael cwpl o profiadau ei hun o wneud bach o gwaith. Maen nhw'n nerfus, ond fi'n trio gweud, wel, chi'n modelau rôl i pobl sydd falle is na chi, sydd angen clywed chi nawr, o flaen chi. O ran y iaith, mae'n anodd, yn ymwneud pan sy'n falle yn gweithio gyda rhywun fel Nic sydd jyst fel geiriadur Cymraeg. Ac o'n i'n gofyn fe loads yn ystod Euros. Beth yw'r term yma yn Cymraeg oedd e'n cyfieithu? Nes i dysgu cwpl o termau newydd, mae'n dweud. Ond eto fi'n credu bod hwnna jyst falle lawr i'r ffaith bod fi'n dod o cartre di-Cymraeg yn y lle gyntaf. So, yn amlwg yn rigol, ond jyst ddim mor cyffyrddus gyda'r termau. Ond fel o ti'n gweud, os mae'r cwestiynau'n dod gyda'i gilydd, o fwy ti'n clywed, a fwy wedyn ti'n marfer, a haws mae pethau'n dechrau dod. Fi jyst ar y degau yn gobeithio bod fi'n dweud y gair gywir, cos weithio fi'n gweud rhywbeth o wedyn fi'n gobeithio ta'r gair gywir oedd yna, ond fel oedd Begw yn gweud, ti'n trio, ti'n dysgu fel ti'n mynd ymlaen. Mae yna rhyw myth yn does, dwi'n meddwl bod pobl yn beirniadu safon Cymraeg, pobl ar y cyfryngau ac yn y blaen, a chwaraewyr ac yn y blaen, ac bersonol, dwi'n meddwl bod unrhyw un fydde'n beirniadu safon iaith chwaraewr yn ystod cyfweliad, achos yr hyn maen nhw'n dweud sydd yn bwysig, ac mae'n rhaid iddyn nhw gyfathrebu yn y modd mwy o naturiol iddyn nhw, ynde. Felly, dwi'n meddwl mae myth ydy hwnna yn bersonol. Felly, da ni yn trafod chwaraeon lleol yn arbennig heno. Faint o ddiddordeb sydd gen ti mewn pêl-droed ar lefel leol erbyn hyn? Dwi'n meddwl bod ti wedi dechrau efo chwaraewr ieuenctid efo Bontfaen yn ystod grybwyll nhw fel y glwb lleol di. Ti dal i gadw golwg arnyn nhw? Do, ie, yn amlwg mae'n wahanol o ran pêl-droed merched, cos soes dim gymaint o clybiau ar gael, mae wedi tyfu enfawr nawr dros y blynyddoedd diwetha, ond yn reiddiol oedd rhaid i ffeindio tîm bechgyn, sef y Bontfaen, a wedyn wnaethon nhw ceisio creu tîm merched, ond oedd ddim digon o ddiddordeb, so rhaid fi sefyll i Caerdydd. So mae bach yn wahanol yn y modd yna, falle mae angen fi mynd bach yn bellach mwyn cefnogi'n lleol pêl-droed merched. Ond o ran pêl-droed neu rygbi, mae yna llwyth o clybiau ar gael lawr fan hyn. A mae jyst yn hyfryd, fwy'n ein rhywbeth fel athrawes ar gorff, jyst i gweld gymaint o clybiau sydd ar gael, clybiau lleol, achos heb y clybiau yna, heb y gwirfoddolwyr yna, does dim fel chwaraewyr safonol ar y lefel elitaidd, mae pawb gorfod dechrau yn y lefel lleol yna. It's the bread and butter. So mae bendant gennau diddordeb, fi jyst yn weddol brysur rhwng gwaith sylwebu a gweithio ar y ffarm hefyd. So fi ddim yn cael lot o cyfleoedd i fynd allan i cefnogi yn anffodus, yn enwedig achos os fi'n gweithio Radio Cymru neu sgorio, mae gemau ymlaen ar un pryd. Ond unrhyw beth sydd yn fyw ar teledu neu'n amlwg yn lleol, bys ni bendant yn mynd i gwylio os oedd amser gennau. Dwi wir yn mwynhau dy glywed i'n dadansoddi gema, dwi wedi deud hyn ar Twitter sawl gwaith, dwi'n meddwl bod ti'n ardderchog o ran dadansoddi'r un sy'n digwydd ar y cae. Pa gyngor sy'n gen ti rhywun sy'n falle eisiau troi at dadansoddi a gwneud adroddiadau o gemau lleol? Jyst bod ti dy hun. Mae gymaint o pobl yn cymharu, wedi gael y cyfryngau cymdeithasol dyddiau yma, cymharu pobl, ond mae rhaid ti jyst bod yn ti dy hun a dweud pethau sut ti'n gweld nhw. So, fi wastad i mynd mewn yn trio meddwl fel fi'n cael sgwrs gyda ffrind. Fyswn ni'n gweud bod Nic yn ffrind erbyn nawr ar ôl i Euros. So just teimlo fel bod ti jyst yn cael sgwrs yna gyda ffrind a just siarad fel bysa ti, os bysa ti'n gwylio'r gêm yn y living room. A fi'n credu wedyn ti'n gallu dod o personolaeth ti draw hefyd. So yn yr un modd, os ti'n sgwennu neu ti'n gweld rhywbeth ti'n teimlo sydd yn angerddol i ti dy hun,
paid o ofni wneud hwnna, paid trio dilyn rhywun arall, just bydd yn ti dy hun. Ie, cytuno 100%. Diolch yn fawr iawn ti, Gwennan. Droi at Owain nesaf, dwi'n meddwl. Owain, mae gen ti brofiad o chwarae rygbi ar safon da iawn hefyd ac o ddyfarnu. Ond pryd ath yr awydd i gyflwyno ac i adrodd ar gem a chwaraeon? Siwr o fod, ni'n chwarae rygbi ar lefel lled proffesiynol, ni'n chwarae bach i bont y pryd cyn nath anafiadau. Dod o stop i bob dim o ran y chwarae. Wedyn siwr ar ôl hynny, fel rygbi o'n eisiau gwneud pan o'n i'n ifanc a dyna'r gyrfa o'n eisiau fel chwaraewr. A rhyw gorau ail-asesu a cynnar wedyn yn 20 be oedd fy nyfodol i am fod. O'n i'n astudio gyfraith yn y coleg ac doedd y gyfraith ddim fel Nic pan o'n eisiau parhau efo. Wedyn, mwyn o dim, fel chwaraeon ddim hethau i sut ydw i'n mynd i fewn i'r byd yna'r maes yna a cael gweithio. Efo rhywbeth o'n i garu, a dyna wedyn sy'n nes i feddwl dan reit, os ydych fewn i'r cyfryngau rhywsyd, meithrin sgiliau, o'n lle rei fi yn yr safle gorau lle cael swydd yn y byd darlledu. A trwy hynny wedyn nes i fel, nes i dysysgrif newyddiaeth, o'n i'n blocio golwg, sy'n cofio'n iawn, o'n i'n felly gradau'r wasg yn sgwennu blogau rygbi. Felly, ie, dwi'n meddwl oedd yr awydd pan o'n i'n gynnu canol i ddechrau gweithio yn y maes, a dwi'n gwybod, os dwi'n cymryd drosodd mi, pan dwi'n cyrraedd yn ymhen i, dwi'n cael rhyw chwilan yn benderfynol, dwi'n eisiau amdani a wneud bob dim yn ei gallu, ie, mwy na, bach o look hefyd geisi'r cyfle yna. Lle ddoth y cyfleoedd cyntaf yna? O gen ti droed yn y drws yn barod o ti'n cyflwyno teledu plant ac ati gyntaf yn dod at? Do, so geisi'r swydd yn cyflwyno stwnsh, 11 mlynedd o ben hyn. A dwi'n cofio, pan o'n i'n trio yr swydd yna a cwpl swydd i cyflwyno eraill, o'n i wedi gwneud cais am brofiad gwaith yn adran chwaraeon y BBC. Dwi'n cofio cael wythnos yn fanna ac a gweld sydd y pethau'n gweithio o fewn yr adran chwaraeon. Dwi'n fod yna oedd y blas cyntaf, wedyn o hynny gysi gyflwyno efo Radio Cymru, fel sy'n wych i lot o bobl yn cael mynd allan i feisydd rygbi o'n i'n neud be bynnag ac wneud adroddiadau, llawn amser, sgwrs terfynol, bulletins bach yn ystod y gêm, cyfweliadau ar ôl y gêm. So hynny'n neud y cyfle i rywun feithrin pob math y sgiliau, achos mae sgiliau sgwini adroddiad o gyfweld yn wahanol iawn, ac o rywun y sylwebu bach hefyd ar y pryd, a dal i wneud pan mae'r gêm ymlaen wrth gwrs. Felly o fanna, fe nes i, fy golwg o'n i sôn, mynd i'r cynnydd o lasg ac gofyn am balli gwestiwn i Warren Gatlin am y tro cyntaf yn bach yn nerfus. Wedyn o hynny, jyst o bod yn y lle am adeg iawn, cael cyfle wedyn efo clwb rygbi a wahanol bethau. Mae'n rhyfedd, unwaith rhywun yn cael y cyfle, mae rhywun yn cael cydnabyddiaeth a cael ei adnabod o rhywun sy'n licio chwaraeon. A hefyd mae rhywun gwybod sy'n onast, bod bach yn pwysio hefyd yn ochr y drws yn dweud, rwch dyma dwi'n hoffi wneud, a os na gyfleuon. A wedyn, os oes na, mae rhywun yn cael cyfle, wedyn just dal i nocio wedyn nes bod y cyfle nesau'n codi. Ia, bendant, peidiwch byth a bod o'n gofyn, ynddo. Ie. Faint o rôl mae chwaraeon lleol di chwarae yn dyrfa di? Wel, dwi'n siŵr bod hynny'n mynd yn ôl i pam bod fi'n neud y swyddi yn wan i bob pwrpas. Dwi'n cofio. Mae rhywun gorau caru, siŵr os dwi'n dysgu rhywbeth, mae rhywun gorau caru be maen nhw'n neud i eisiau neud o, dydi. A nes i chi'n mewn cariad y chwaraeon fel un yn di chwarae pêl-droed yn port yn ifanc, chwarae rygbi pan mae'n 8, mynd lawr i'r traeth. Rhaid asgofio'n cynnar i'n gweld Bangor yn curo port i ennill y gyngrair. Hwna 4-2 oedd i, ddim yn cofio'n iawn. A port yn cael y disgyn allan o'r gyngrair, pryd yna, dwi'n siŵr allan Nic y sylwebu ar y gêm. Siŵr o fod. Mae'r asgofion yna'n aros efo rhywun. Allu dyna, di'r bachyn i bob dim rhyw atgof fel o blentyndod. Wedyn, ia, jyst mynd ymlaen a chwarae rygbi ac yn lwcus mi, o'n i'n rhydd drwg pan o'n ifanc. Helpu bod i'n ogi mowr am yr oed. Ond mae rhywun wedyn i cael bach o lwyddiant sy'n cael y blas, a mae'n un peth yn dod ni'r llall. Ac ia, ni'n gwybod wedyn, dyna oedd y maes yn eisiau bod yno fo. Ac mae rhywun wedyn, a mae'n wedi swyr yn haws, ddim yn o'r busnes cariad yma. Pan mae rhywun yn gallu eistedd blaen teledu a gwylio chwaraeon, a mae Gwennan cyffwrdd ar y pwynt o waith ymchwil. Byddai'n tanlinellu cymaint pa mor bwysig di gwaith ymchwil mewn unrhyw un sy'n gweithio yn y byd newyddiaduraeth chwaraeon. Ac mae rhan o hynny ydy jyst eistedd lan y teli yn gwylio gema. A pan mae rhywun yn ifanc, maen nhw'n gallu cael yr oriau yma o wylio gema.
A mae'r gwybodaeth wedi cael ei amsugno i ben rhywun am gefndir chwaraewr, be mae wedi gyflawni yn y gorffennol. Ac efallai mewn 10 mlynedd pan mae rhywun yn sylwebu ar gêm, mae'n gwneud, dwi'n cofio chwarae yn y gêm yma a sgorio ddo. Dwi'n bob dim yn plesu at ei gilydd. Felly dwi'n gwybod faint o oriau nes i wastio yn ôl mam, be bynnag yn gwylio'r teledu a pob camp oedd yn mynd. Ar Olympics yn i'n cefnogi pob bron iawn. Mae'n siŵr bod ti fwyaf cyfarwydd am dy waith yn holi chwaraewyr a rheolwyr ag ati ar ochr y cae. A mae hynny rhywbeth gall unrhywun ar unrhyw lefel i wneud erbyn hyn, yn dydi? Os rhywun eisiau gohebu ar gêm chwaraeon, mae'n un o hyn yn eu poced nhw, a fysa nhw'n gallu ffilmio rhyw sgwrs fach efo chwaraewr ar ôl y gêm. Os gen ti rhyw gyngor i rywun sydd eisiau eich holi chwaraewyr i tîm lleol nhw ar ddiwedd gêm, eich ddim yn ystod y gêm? Na, ie, wel, dyna ni pethau, o'n i wedi gwneud blog bachgen o Joe Rogers yn o Begw Elain yn mynd rownd clwb rygbi lleol, ardal Sgwrs a Benfro. A dyna oedd o'n neud oedd efo'i ffôn a microffon, ac mi oedd yn hynod o lwyddiannus cyn i'r cyfnodau clo ddod at ei gilydd. O ran holi, mae gwaith teledu a radio felly, mae bach yn haws achos i bob pwrpas, mae'r chwaraewyr yn disgwyl cael y cyfweld, mae yna rhywun sydd yn gwasg yn ei sortio pob allan ac i dynnu rhywun draw ac i gael trefn ar nhw. O ran ochr lleol, mae angen bach o gytsi i fynd i fyny a gofyn am y cyfweliad yn ei peth bwysica, peidio dod ofn, a pob yn ddigon cynnas y cysawgar, a chi'n siŵr am pwy holi, holwch sydd yn gwas os oes na un, neu pwy bynnag sy'n gwisgo kit y tîm, ddech chi'n holi yn ymwneud nhw bwyntio chi'n ei cyfeiriad iawn. O ran amla, gofynnwch cwestiynau agorad i ddechrau, i nhw cael ei blas o bethau. Wedyn mae rhywun gallu gofyn cwestiynau bach felly fwy caeth os yna rhyw ddigwyddiad wedi digwydd. A mi yn anodd, mae holi rhywun fel Gwennan sydd yna fel rhan o'r tîm teledu i roi barn, fel sydd rhywun yn cyflwyno, bach yn haws achos mae rhywun yn gallu cael bach o hwyl nabod i gilydd. Lle mae rhywun sy'n cohebu ar ochr y cae, yn cael bach o fwy o cydymdeimlad efo'r gêm oherwydd dim yn hawdd bod tro cyfweld rhywun sydd wedi colli gêm achos amlwg bod nhw wedi fod yn bach o flin, efallai bod nhw wedi cael cardyn melyd i costio. Felly mae'n cael cydymdeimlad a addasu tôn y cwestiwn o bosib a ffordd mae'r cwestiwn yn cael ei strwythuro mwyn lle mynd dan y croen rhyw chydig bach. Ond ia, mae'r cwestiynau yna angen cael ei ofyn, mae rhywun yn byd bod gofyn y cwestiynau sy'n pwysig, anghyffyrddus, achos i bob pwrpas dyna mae pob adra eisiau wybod sut mae rhywun ymatab. So, meddyliwch be mae pob adra eisiau wybod a triwch gofyn y cwestiynau yna. Diolch yn hawdd bob tro, dwi wedi cael ambell i brofiad aneswyth a nifyr efo ambell person, ond ia, mae bach o hwyl i gael yr un pryd. Hwna oedd yr un cwestiwn o gynnau ar ôl i chdi dweud y gwir, achos wnaethon ni gyd yn teimlo dros Carl Roberts drian yn yr Euros yn ddiweddar, y cwestiwn yna i Gareth Bale. Os gen ti un esiampl eich o rhywbeth tebyg, eich ddim i'r un gradda? Na, wel, mae'na cwpl sy'n allan fel Owain Jones, os fi'n holl o nas. Mae'na un sy'n dod i'm henni, achos dwi'n cofio ar ffwr a ffrindiau'n texti wedyn yn tynnu hwyl ym henni. Mi oedd y gweilch yn chwarae allan yn zebra, yn Parma yn erbyn zebra. Ac mae tro cyntaf erioed bydd y gweilch wedi colli yn erbyn zebra. So dyma yn wynd o draw at ni ar ôl y gêm, ac hyn yn fyw ar y clwb rygbi ar y pryd. Dwi'n mynd gofyn, dwi'n meddwl, ti'n cael cwestiwn agorad am amdani yn y rhywun gynnar, be ddigwyddodd? A nath nhw sgorio fwy o bwyntiau na ni. Ac i'n meddwl, oce, cyfwyl fel am mynd i fod, ia. So ni'n gorfod meddwl am ateb yn gyflym iawn. Ac mynd yn arall, wedyn allan yn Connaught eto efo Alun Wyn. Mi oedd y gweilch angen sgorio 4 cais, a yn sicrhau pwynt bonws yn mynd ymlaen i'r gêm ail y gyflas dwi'n cofio'n iawn. A mi oedd y gweilch yn sgorio 3 o fewn 20 munud. Ac nath nhw wedi sgorio'r pedwerydd drwy gydol y gêm. So eto, dysgu yn profiad tro gyntaf, oce, na i ofyn cwestiwn o llongyfarchiadau chi'n ennill y gêm, mynd ymlaen cwestiwn arall bach yn hawdd, o byddai'n chi'n hapus o ffordd ati neu beth bynnag felly. Ond yn anffodus, o'n 3 cais da chi wedi cael allan o 4 o'r 4 o'ch angen. So mae fyna'n testyn siom, o dwi eisiau canolbwyntio ar ochr positives, please. Just cael fi lawr y syth yn efo. Oce, coni off eto. So mae'n pethau gallu bod yn anodd, a mae'n dibynnu eto, fel i'n dweud,
o'n i wedi swydio'r cwestiwn iawn, i'r tôn yma'n iawn, a chi'n dod i nabod ella'r unigolion sy'n gallu bod bach yn lletwys, a mae rhywun ella'n cael bach fwy ofal o gwmpas yr unigolion yna. Ie, mae rhywun yn tarfu o rhywun eich sy'n eitha anodd i'w gyfod. Mae'n eitha serious yn dydi Elin, os dad. Yndi, mae'n gallu bod, yndi. Diolch yn fawr i ti. Iawn, mae'n symud at Nic yn sydyn ta hefyd. Dwi'n weddol siŵr, Nic, mae ti di'r mwyaf profiadol o'n panelwyr ni heno. Felly, sut nes ti ddechrau sylwebu ar bêl-droed yn y lle cyntaf? Lle iawn, amser iawn. O'n i yn ohebydd pop Radio Cymru. O'n i'n cynorthwyo Glyn Thomas i olygu y cylchgrawn pop, Sgwrs. O'n i'n sgwennu am bop i'r faner. A wedyn, dyma y gwasanaeth chwaraeon yn ehangu. Fel o'n i'n gadael y coleg. Ac oedd angen traed milwyr ar y ddeiar, yn enwedig yn y gogledd, i lenwi'r oriau yma o chwaraeon. Ac o'n nhw'n gwybod oherwydd y pop, bod fi'n gallu darlledu. A wedyn, ti ffansi pêl-droed, a fel na gychwynnodd fi efo Radio Cymru wedyn. A wedyn, yn yr un fath o'r ysbrydoli, pan ddoth ysbrydoli yn 82, o'n i wedi cael 4 blynedd o brofiad sylwebu radio. Ac yn sydyn oedd angen sylwebydd Cymraeg i wneud gemau rhyngwladol, ac o'n nhw'n gwybod bod fi'n gallu darlledu nid unig ar bop, ond ar bêl-droed hefyd. Felly, lwcus. Faint oedd ti'n dilyn o bêl-droed cyn hynny felly? Mae hollol nuts am bêl-droed. Dyna ddim mwy. Gyda'i efaill, oeddwn ni'n byw ar Dyddyn, dad yn Brifarthon, gyda ni 20 acer, ac oedd 2 acer wedi cael ei gymryd efo cae pêl-droed. Oedd dad yn rhoi'r hwydi, pist ar hwydi, a dyna gyd o'n i'n gwneud. Y gwahaniaeth oedd Will yn chwaraewr da iawn, ac o'n i yn awyddus ac yn frwdfrydig ac yn hoples. Ond o'n i'n cefnogi Everton, oedd Will yn cefnogi Lerpwl, oedd o'n i'n mynd i weld Wrexham bob gêm adre. Dath Will ddechrau chwarae i Dre Ffynnon, a wedyn pan oedd Dre Ffynnon yn dîm llwyddiannus, tîm ieuenctid llwyddiannus ofnadwy, pan oedd hi'n desbryd arnyn nhw. So ni'n cael lle ar y fainc, a wedyn weithiau fos ni'n cael ymlaen i chwarae efo nhw, ac yn gefndir y cyfan oedd y Holcyn Mountain League. Oedd dad yn ysgrifennydd hwnna, a pan o'n i'n blant ysgol gynradd, o'n i'n mynd ar nos Fawrth ac ar nos Iau, i weld gemau cwpan rhwng Bagill a Flint a Holcyn a Ros Esmor, a dyna oedd y mywyd i. Gwych, felly'r swydd ddelfrydol wedyn, jyst yn glanio, ynddo. Ti sôn fan am sut oedd adran chwaraeon di ehangu ag ati'n sydyn, a wedyn ysbrydoli wedi dod. Pa mor bwysig i rywun sy'n cofio cyfnod cyn hynny, felly, ydy sylwebaeth a chyfreg chwaraeon yn gyffredinol yn y Gymraeg yn dyfarnu? Wel, gadwch ni i roi yn ei gyd-destun. Ac eich godffadd chi yn golwg Dilyn Dy Dîm. Oedd Dilyn Dy Dîm a fe mynd i gemau mwyn gwneud adroddiad 5 munud i fwletin 1/4 awr am 6:00. A dyna oedd coverage Cymraeg ar chwaraeon. Bwletin am 6:00. Ac oedd ehangu hynny i fod o 2 tan 6 yn y Gymraeg yn chwyldroadol. Ond os ddim amheuaeth gyda i, mae wedi gwneud gymaint o ddaioni'r iaith Gymraeg, ac os mae'n don ar ôl ton o bobl ifanc, dwi'n gwybod awed, maen nhw'n nawr rieni, mae plant nhw, maen nhw'n dilyn chwaraeon rwan yn y Gymraeg, a mae Cymraeg nhw'n gwella, maen nhw'n wedi ddordeb yn yr iaith Gymraeg, yn anuniongyrchol, dyn nhw'n sylweddoli, ond mae o yna rhywbeth sy'n mor greiddiol i'w bywyd nhw, a mae o yna yn y Gymraeg. A fel oedd, o'n i'n meddwl Gwennan yn gwneud pwynt arbennig o dda, dydy pobl, yn ysdi ategio, dydy pobl ddim yn poeni ac yn dadansoddi safon iaith ac yn y blaen. Maen nhw eisiau clywed pobl wybodus, ac mae Gwennan yn enghraifft dda. Mae Owain, dwi'n meddwl, yn arferchog hynny yw, os da chi yn dda ac yn wybodus, a dwi'n meddwl yng Nghymru bod ni gystal ar di-Gymraeg yn hynny o beth. Dwi'n meddwl bod chwaraeon wedi bod yn hwb anferthol i dŵr iaith felly. Ac ynghlwm mae hynny, be am chwaraeon lleol yn benodol, be di pwysigrwydd y camp lleol? Wel, hynny yw, be dwi'n synhwyro rwan, mae hwn amser da i gael y sgwrs yma. Ac os dyma dwi'n meddwl ydy'r cyfle i bobl sy'n eisiau cael mewn i chwaraeon ddechrau wrth i traed. Ac ar ôl y sychder yma o 19 mis, ar ôl y pandemig yma,
dwi erioed i synhwyro gymaint o gyffro am gemau lleol. Ac os yn sydyn, da chi'n cael mynd i'r heini, da chi'n cael mynd i ddim byd arall ar hyn o bryd, a mae yna gannoedd, da wedi cael gemau De Cymru, mae yna gannoedd yn mynd i'r gemau yma, a mae yna fwy sy'n ni'n deud o ddiddordeb rwan, ond pan o'n i'n blentyn, oedd o'n rhywbeth pwysig, ac oeddwn ni arfer prynu y Chester Chronicle oedd o'n ni, y papur lleol yn Sir Flint, ac oeddech chi chwilio ar be nath Bagill, be nath os Esmod, a dwi yn meddwl dyna ydy'r sail, ac dwi'n meddwl hwn yn gyfle gwych, a da chi wedi bod yn gofyn i bobl am dips. Mae'r Gymdeithas Bêl-droed newydd lansio app, ac oedd Phil Stead yn golwg wrthos diwetha yn sôn am yr app yma. A mae o gen i ar yn ffôn, a mae o'n app rhyfeddol, a mae o'n gydnabyddiaeth o bwysigrwydd Cymru Ffwtbol di'r app. Os ewch chi Cymru Ffwtbol, mae o'n rhoi bob fixture ar y holl lefelau lawr yn isa, pwy sy'n chwarae pwy. Os newch chi glicio ar y tîm, mae o'n rhoi pwy sy'n chwarae. Ac os newch chi glicio ar y chwaraewr, mae'n rhoi chydig o stats am y chwaraewr. A mae hwnna yn waith ymchwil ar blat i rywun sy'n eisiau dechrau dablo mewn gwehebu chwaraeon. Mae'r wybodaeth yno, a mae yna andros o help yno i roi cychwyn da i chi felly. Na, mae'n gwych. Dwi wedi clywed lot am yr app yna. Dwi wedi cael golwg yn fan hyn eto, ond mae'n edrych yn ffantastig. Nes i dreithiol hir, nes i radd mewn hanes, a nes i'n dreithiol hir ar hanes y Vale of Conwy League yn Yffryn Conwy, o'n i chwarae dîm yn y gyngrair honno ar y pryd i Bro Cernyw. Ac oedd o ddim yn beth anghyffredin ar un pryd i weld chwaraewr yn mynd o Llandudno Junction, ddydyn ni, ac yn arwyddo i Arsenal. Da ni'n mynd nôl i gyfnod ar ôl yr ail ryfel byd, os dwi'n cofio'n iawn, pan welis i esiampl o hynny. Ond does yma ymheuaeth bod y bwlch rhwng chwaraeon lleol a y chwaraeon ar y lefel uchaf i tyfu yn aruthrol yn ystod yrfa di. Pa mor bell ydy'r ddau beth yna o'i gilydd erbyn hyn? Hynny yw, mae'r naid o... Mae'r ffaith bod ganddo ni gyngrair Cymru yn andros o help. Ac os at hwnna mae chwaraewyr y tîmau mwy lleol yn anelu. Mae yna ambell i eithriad wrth gwrs sy'n mor fawnus, maen nhw'n cael mynd at Everton, neu maen nhw'n cael mynd ffordd hyn, neu maen nhw'n cael mynd at Manchester United, neu hyd yn oed i Wrexham. Ond bwydo tîmau cyngrair Cymru maen nhw. Ond mae hwnna yn fwy o gam nawr nag oedd o, ac ys bod safon cyngrair Cymru wedi codi. Be sy'n ddifyr hefyd, a mae'n mynd nôl at y diddordeb mewn pêl-droed lleol, mae gennych chi ddim o Dave Edwards dwi'n newydd arwyddo i Bala, mae Cottrell newydd fynd o'r Bari i'r dre newydd. Mae ganddo chi chwaraewyr rhyngwladol yn dod lawr i gyngrair Cymru, a felly mae hwnna yn mynd i roi chydig bach o gyfle. Mae Lee Trundle a mae Leon Britton wedi mynd lawr yn is na cyngrair Cymru. Mae hynny wedi magu diddordeb yn y gêm leol. Mae hwn dwi'n meddwl yn amser andros o ddifyr i fod yn ohebydd ar bêl-droed lleol. Ac swyddwch chi be, yn ogystal â'r storis lleol, yn ogystal â cael gwybodaeth am y chwaraewyr, mae gynnach chi'r nuggets bach yma o'r chwaraewyr adnabyddus hefyd, ac os nad i hynny'n destun stori golwg 360, ryw gyfweliad bach fama, be sy'n de? Gysir pleser o chwarae nebu Mickey Thomas gwbl o weithio pan oedd o'n chwarae modau hefyd. Mae o'n sôn am y peth o hyd. Ydy, yn sicr. Ond pan, o weld, yn bersonol, dwi wedi colli diddordeb yn mhêl-droed ar y lefel ucha heblaw y dilyn tîm Cymru, felly, ond dwi wedi stopio gwylio gemau uwch-ynghrau Lloegr ac yn y blaen. Pa mor bell, i ba raddau mae'r tîmau mawr yn ei greu, neu wedi bod yn ceisio i greu, yn symud i ffwrdd o egwyddorion sylfaenol chwaraeon, Mae o'n un o'r hesymau pam bod mwy a mwy yn troi nôl at 'u tîmau lleol. Os am gyda amheuaeth am hynny, a mae hynny ar lefel Wrexham, Caerdydd ac Abertawe, mae gennai i geinio o ffrindiau sy'n cefnogi'r tri yna, os gen nhw ddim diddordeb mewn unrhyw bêl-droed uwch y safon yna. Ac yn yr un modd, mae yna fwy nawr, mae well gyda nhw fynd i tîm lleol na mynd i'r peth corporate yma, sef ydi pêl-droed ar y lefel ucha. A dwi'n meddwl bod hynny yn hollol anfwriadol, wrth gwrs, wedi helpu gyrru'r cefnogwyr pêl-droed go iawn yn ôl at 'u gwreiddiau.
A fel dwi'n dweud eto, mae'r cyfan, dwi'n meddwl, wedi creu mwy o gyffro ar lefel pêl-droed lleol na sydd wedi bod, a mae hwn yn amser da i ddod i ymwneud efo fo'n de. Na, sicr, da ni'n clywed adroddiadau o gannoedd o bobl yn mynd i ambell. Mae cyfeillgar di'r rhain ar hyn o bryd. Felly mae hynny'n wych o beth i weld. Diolch yn fawr, Nic. Da ni'n dod yn ôl efo chydig o gwestiynau cyffredinol i'r panelwyr i gyd mewn chydig bach, ond dwi eisiau rhoi tasg fach sydyn i bawb sydd efo ni heno rwan, a mae Lowri, dwi'n meddwl, yn mynd i rannu sgrin. Nw'n ni alw hwn ryw hanner amser, ond dwi'n meddwl bod ni dros hanner amser mewn gwirionedd. 3 chwarter amser, ddydyn ni. A beth dwi eisiau i bawb wneud, dwi'n mynd i ofyn un cwestiwn, a dwi eisiau bawb jyst i weiddi, felly dad miwtiwch os ydych chi ar miwt. Gan feddwl am eich clwb lleol neu'ch camp chi, pa fath o gynnwys o glywed be mae'r panelwyr wedi bod yn siarad amdanyn nhw, a mae bwriad heno ydy ysgogi ac ysbrydoli y bobl sydd yma i fynd ati a bobl sy'n gwylio adre i greu cynnwys am y chwaraeon y lefel leol. Pa fath o gynnwys ydych chi'n meddwl allech chi fod yn ei greu ar ôl mynd o'ma heno? Gweiddiwch yn allan neu rhowch nhw'n y chat, dwi'n meddwl eich bydd yr hogiau'n gallu cadw golwg ar y chat, ond peidiwch o bod yn swyl. Log. Log. Dechrau da. Fideo. Fideo. Na rhywun yn cyn. Dwch hwnna, dyma cyfle chi. Live stream. Live stream, da iawn. Mae yna un yn y chat i'ch afbwyntio gemau Aberystwyth. Dwi'n meddwl bod i'n gwybod. Fideo bach byr. Ie. Fideo bach byr. Na i gadw golwg ar y chat. Adroddiad. Adroddiad. Pa fath o fformat o adroddiad yn gallu bod? Papur newydd. Ar-lein. Ie. Adroddiadau gema, mae'n arall i fanna. Fideos, fysa rhywun yn... O'n i'n sôn am y dead ball line ag ati cynt. Cyfweliadau. Ie. Cyfweliadau sain, cyfweliadau fideo, ysgrifenedig. Adroddiad bach gen yr rheolwr cyn y gêm. Fatha fysa chi'n cael yn o fewn chi'n cael o'r llyfryn bach. Y rhaglen, ie. Ie. Un peth falle, mae pawb yn sôn am y gêm neu wedi'r gêm, fysa cyfweliadau cyn gemau, falle cwpl o ddyddiau cynt, efo chwaraewyr neu reolwyr, yn helpu i gynyddu'r diddordeb ar gyfer dydd y gêm felly. Mae'n gynnig arall ar y chat fan hyn, grwpiau Facebook i gysylltu pobl a'i gilydd. Ia, felly mae'r gymuned yna dydy yn bwysig, a mae'n haws i eich greu y gymuned yna yn rhithiol ebyn hyn. Gwych. Wel, na ni, unrhyw syniadau pellach sy'n dod, nodwch nhw yn y chat, a newn ni ychwanegu fo at y bwrdd gwyn. Ond mae gen i chydig o gwestiynau yn eisiau holi i'r panel i gyd fel betai. Gyntaf, eich ein amlwg, a faint o impact ydych chi'n deimlo mae'r pandemig wedi gael ar chwaraeon yn enwedig felly ar lawr gwlad. A da ni wedi cyffwrdd mymryn ar hyn efo Nic yn barod ynglyn â y pêl-droed yn arbennig. Ond be am chwaraeon eraill hefyd? Sut ydyn ni'n gweld fydd effaith y pandemig yn... Wel, ydyn ni'n mynd i weld... Wel, yn benodol, di chwaraewyr i gyd wedi dod nôl eich i chwarae. Os yna rei di ymddeol, achos mae 2 flynedd fwy na lai yn does, blwyddyn a hanner, beth bynnag, da ni colli 2 dymor i bob pwrpas ar lefel leol. Felly, da ni wedi colli chwaraewyr oherwydd y pandemig, be ydych chi wedi weld? Wedi cael effaith fawr ar hoci, yr fath o pêl-droed. Mi oeddwn ni fod i fynd i'r World Cup yn South Africa hefo'r Masters, yr tîm dros 55. Mae wedi cael ei ohirio 2 waith rwan. A wedyn beth sydd wedi digwydd rwan ydy fod mae pawb ella di newid oedranna, wedyn dydy'r tîma fe oedd yn ymarfer efo'i gilydd a falle ddim yn mynd i gael chwarae efo'i gilydd yn diwedd ar ôl trealu ac ar ôl cael ei dewis. A falle ydy rhai tîma ella ddim yn mynd i gael chwarae efo'i gilydd mewn cwpan y byd. Fydden pawb yn gorau ail drealu, ond felly fydden nhw mewn oedranna gwahanol, felly
Mae hynny di newid pethau mawr, chymo. Fydd berig bod diddordeb wedi cael ei golli, be mae pobl yn feddwl. Dwi'n gwybod, wel, welis i'r adroddiad os diwetha, dwi'n meddwl bod 40% o bobl Prydain wedi rhoi pwysau ymlaen yn ystod cyfnod y pandemig sydd yn stat aruthrol yn dydi. A sicr o'n i'n gweld ar ddechrau y cyfnod clo cynta, lot o ffrindiau newydd yn ymddangos ar strafa, mynd i redeg ag ati, ond yn raddol, dwi'n meddwl bod hynny wedi diflannu, achos mae pethau fel, dos am pethau fel Park Run wedi bod yn digwydd, wrth gwrs. Ga i roi positif a negatif i ti, Owain. Positif ydy, o safbwynt golf yn yr ardal ni, mae yna lawer iawn mwy o hogiau ifanc wedi ymuno efo'r clwb golf lleol i geiniau ohonyn nhw. Lle oedden nhw ddim yn gwneud o'r blaen. Oedd o'n gyfle, oedd o'n rhywbeth lle ti'n cael mynd allan, y pethau cyntaf ti'n cael gwneud, a mae hwnnw wedi bod yn beth positif. Ar ochr negyddol, y storis dwi'n gael o glybiau lleol, da ni gyd yn gwybod amdano nhw, a stalwarts di bod yn rhedeg y clybiau yma fel gwirfoddolwyr o fedrai'n rhoi fyny, ac yn sydyn mae hwn di'r rhoi cyfle iddyn nhw, just stopio, a rwan, dyn nhw'n rhoi fyny, dyn nhw just ddim yn mynd nôl. A dwi'n meddwl tu ôl i'r llenni bod y peryg yna yna. Felly os yna bobl i gamu yr adwy yma, bobl fel Begw yn amlwg, yn un esiampl da, lle o rywun ifanc sy'n cymryd drosodd y cymryd cyfrifoldeb, os yna bobl ifanc yn debygol o wneud hynny, ydych chi'n meddwl? Fi'n meddwl yn personol, mae lot yn ymwneud gyda oedran, ond fi yn teimlo bod lot fel welodd Nic fan'na, falle'n symud o campau tîm i campau unigol, so golf, seiclo, redeg, triathlon. Fi wedi gweld yn y ble fi'n byw yn y lanes fan hyn, mae gymaint fwy o pobl nawr yn gwneud campau sydd fwy unigol. So fi'n credu bod mae yna peryg mawr yn mynd i bod o ran gwirfoddolwyr, achos mae gymaint yn symud oddi ar y clybiau. Mae'n dibynnu ar y oedran. So eto o ran o thrawes, fi wedi gweld cynnydd mawr wedi o ran merched i parhau neu i ymuno gyda clybiau sydd yn hyfryd i weld, achos yn amlwg dyna beth i moyn, ond wedyn os bod y gwirfoddolwyr ddim ar gael fyna, dyw e ddim yn sustainable, so yn amlwg mae hwnna'n mynd i bod yn peryg wrth symud ymlaen, achos fe wedys ti fel, mae fel mis Ionawr neu mis Chwefror pob blwyddyn, a mae gym memberships yn mynd yn masif, ond wedyn pwy sydd actually gyda'r awydd i parhau. Dyna beth sy'n pryderu fi fwy'n unrhyw beth. Ie, ac o ran y byd rygbi, ella beth sy'n bach o wahanol i rygbi gyfer efo'r rhai campau, mae mor gorfforol i chwaraewyr, ella bod rhai pobl wedi cael llon bol o wedi bod anafu ar fore dy llun, methu mynd i gwaith, yn gorau ystyried i gyrfaoedd, felly mae hyn ella wedi rhoi cyfle iddyn nhw i stopio chwarae rygbi. Ond eto, dwi'n rhaid y gorau i chwarae yn y gyfan gwbl, ond nhw'n symud i campau eraill sydd ella llai corfforol fel golf. Ond wedi cael blas yn ystod y cyfnod clo, lle mae'n bryder yn y byd rygbi be bynnag bod llai a llai chwarae bob blwyddyn, a mae tîm mawr efo 3-4 tîm yn y gorffennol, a maen nhw lawr i 2, lawr i 1 erbyn hyn. Felly, dwi'n meddwl bod mae'n mynd yn anodd i rhai campau fwy na eraill i ail gydiad ac ail fachu ar y chwaraewyr oedd yn chwarae, sy'n lle erbyn hyn dod i oed yn feol beth bynnag, a mae'r to ifanc oedd yn chwarae yn yr ysgolion, yn chwarae yn eu clwbiau lleol, heb wedi cael y cyfle i fynd ymlaen i'r cam nesaf, wedi'n cael ei colli ac ei gadael ar ôl, rhyw geredaeth coll bron iawn. Yn yr lefel, 15 i 19 oed ffordd yna. Ia, fo siw mae dyna'r gofid, dwi'n meddwl bod ni'n gweld hynny fel tîm bro 30 hefyd. Mae wedi bod amser hawdd i roi fyny bethau dydi, achos mae ddim wedi bod yn digwydd yn de, a ni dim ond yn y byd chwaraeon yn de. Ond dwi hefyd, fel Nic, efo positives hefyd, dwi'n clywed tîmau rygbi, chwaraewyr rygbi yn dweud bod hogiau ifanc yn desbryd eisiau mynd nôl, maen nhw'n desbryd eisiau chwarae rwan yn de, felly mae hynny'n beth cadarnhaol a gobeithio mae dyna welwn ni, ond ia, am hwn i, mae yna gyfleoedd i chwaraeon newydd hefyd, a chwaraeon unigol fel golf, fel oedd Nic yn dweud, ac triathlon a rhedeg yn enwedig yn y cyfnod yma o'r gemau Olympaidd, mae pobl yn cael ei ysbrydoli i drio pethau felly, ac sicr fel rhywun droi o bêl-droed i redeg, dwi'n mynd colli'r y poena wrth godi o'r gwely ar fore dy Sul ynde. Ond mae rhywun yn anafu mwy weithiau hefyd wrth fynd yn hun eich ond dyna ni. Felly ai hwn di'r amser iawn i ddychwelyd, da chi'n teimlo, mae yna
ma Cymru'n enwedig gallu bod yn gydwadol tan rwan, beth bynnag, o ran dychwelyd i chwaraeon torfol ac yn y blaen. Ydy'r amser yn iawn rwan, da chi'n ei deimlo? Fi'n meddwl os bod ni'n methu edrych ar y buddion o ran lles corfforol meddyliol cymdeithasol ar ôl y pandemig yma, fydd na byth amser gwell. So os ni'n methu cymryd mantais o ran nawr, newn ni byth. Fi jyst yn teimlo weithiau, falle bod bach yn negyddol fan hyn, ond jyst yn y gwlad yma, i gymharu gyda gwledydd gwahanol, mae ymarfer corfforol a jyst y buddion chi'n cael allan o fe, jyst ddim yn pwyslais yn gyffredinol, a wedyn mae'n cael ei ategu lawr, achos mae pobl yn rhoi gymaint o pwyslais ar gwaith ac yn y blaen. Mae angen i hwnna newid, i ni fod yn gwlad fwy iach, fel o ti'n gweud, mae gymaint fwy o pobl wedi rhoi pwysau ymlaen dros y cyfnod yma. So os bod ni ddim yn neud y nawr, fydd na byth fel wedi amser gwell oherwydd mae pobl wedi dylse bod nhw wedi sylweddoli, jyst y buddion gallu cael y meddyliol falle fwy neu unrhyw beth allan o fynd allan am arfer, os bod nhw'n jyst yn cerdded neu redeg neu beth bynnag yw e. Oedd hi ar hynny, a hai fi ddeud un peth am y cyfnod clo, a fy teimlo fel ar un pwynt oedd beth nhw'n galw'n daily exercise yn rhywbeth oedd bobl yn neud, oeddech chi'n mynd allan am dro yn y pnawn, ac oeddech chi'n gweld bobl lleol allan, oeddech chi rioed wedi gweld allan o'r blaen. A mae rhaid i ni symud ymlaen o hynny, mae bobl wedi mynd i nôl beic sydlyd llawn llwch o'r garej neu be bynnag, a mae angen bod y digwyddiadau torfol yma yn dod nôl fel bod ni'n gallu gwneud y mwyaf o hyn, bod ni'n gallu cael yr elfen gymdeithasol yn ôl, achos yn y bôn, mae chwaraeon i gyd yn cylchdroi o gwmpas yr elfen gymdeithasol, a pethau fel y parkrun, gymaint o bobl wedi, gymaint o bobl sydd wedi dechrau rhedeg yn ystod y clo, fysa'n elwa o elfen gymdeithasol y parkrun, neu sportifs mewn seiclo, neu digwyddiadau triathlon, a y reids cymdeithasol efo clwbiau, jyst dod i nabod pobl newydd sydd yn rhannu'r un brwdfrydedd. Mae angen bod cael ei roi, mae eisiau newid ger o ran hynny ar y bryd dwi'n teimlo. Ia, ac i fi nôl at y cwestiwn di, Owain, a hwn ydy'r amser? Ia, hwn ydy'r amser, ac os mae o'n ddechrau tymor mewn gymaint o gampau. Ac os adwn ni'r amser yma yn y calendar lithro, yn sydyn ti wedi dod i ddiwedd un tymor, a mae'r peryg eto wedyn, wel mae hynny'n mynd i olygu mewn gwirionedd blwyddyn aneffeithiol. Mae rhaid ni aildanio, ond dwi'n meddwl mae rhaid ni popeth allwn ni i aildanio ar ddechrau'r tymor, fel bod y clybiau yma, yn enwedig y clybiau lleol, sydd mewn argyfwng mewn gymaint o achosion, maen nhw angen blwyddyn lawn. Ac unwaith chi golli Medi Hydref Tachwedd, mae'r amheuon di setlo eto, a mae pobl di, na, dim leni. Dwi'n meddwl bod hwn yn amser cwbl dyngedfennol. O, dwi'n meddwl, da ni wedi cyffwrdd ar sawl peth pwysig yn fanna, ac un peth sy'n wir am bawb sydd yma heno di bod ni gyd yn caru'r campa, pa bynnag gamp ydi yn prif ddiddordeb ni felly. A da ni gyd yn ymwybodol iawn o'r gymuned arbennig iawn sydd yn bodoli o gwmpas, yn clwb, yn tîm, yn chwaraeon ni. A mae yna gyfle i ni gyd yn does i fynd ati i greu cynnwys i adlewyrchu y gymuned arbennig yna, a gobeithio denu mwy o bobl tuag ati hi de. Cyn i mi ddweud gair i gloi felly, achos dwi'n ymwybodol bod ni wedi dweud bod ni'n trio cadw at y gwmpas yr awr. Dwi jyst yn mynd i droi at y tîm rwan i ddangos sut mae yna gyfleoedd trwy Pro 360 felly i greu ar eich gwefan fro chi ac i ddangos pa mor hwydd ydi o yn y bon. Ie, so na i jyst dangos sydyn sut mae'n mynd ati i greu. Dwi'n gobeithio ar ôl heno fydd pob yn mynd ati i greu cynnwys ar eich clwbiau lleol, a wedyn yn rhannu'r stwff yna ar gwefannau bro. Na i prynu sgrin jyst i ddangos i chi sut mae'n neud hyn. Reit. Felly, beth cyntaf ydych chi eisiau gwneud i mewn gyfnodi i'ch gwefan lleol chi. Mae yna 8 o nhw hyd yn hyn. Allwch chi weld yna restr ar ochr chwith o'r sgrin. 8 yn ardal Arfon a Gogledd Ceredigion ydyn nhw. So os ydych chi'n byw yn yr ardal iddyn nhw, sgyrwch eich gwefan lleol chi ac cerwch ati i greu. Os ydych chi ddim yn byw yn un o'r ardaloedd yna ar hyn o bryd,
fydd modd i chi gyfrannu ar brot eich dim I hun cyn bo hir hefyd. Dyn, ar ôl chi greu cyfri neu mewn gyfnodi, beth cyntaf I wneud ydy mynd i'r opsiwn creu, a dyn dewis yr opsiwn stori. Dyn yn yma wedyn, mae'n eitha syml, da chi jyst isio ychwanegu penawd yn y bocs cyntaf, brawddeg o gyflwyniad yn yr ail bocs. Wedyn, efo'r plus, yr arrow, jyst clic I ychwanegu unrhyw lun neu fideo, neu ychwanegu llun y sydyn. A wedyn, prif gynnwys yn y bocs mawr, os oes na gynnwys. Allwch chi hefyd ychwanegu unrhyw drac sain efo'r plus yma hefyd. A dyna fo, mor syml o hynny. Unwaith, da chi wedi gorffan hynny, clic i'r botwm cyhoeddi, a wedyn cyhoeddi newidiadau. Os oes unrhyw gwestiynau, neu os oes rhywun eisiau mynd ati greu ac eisiau bach mwy o help, jyst gysylltwch efo ni, gallwn ni helpu chi efo hynny. Mae yna lot o stwff ar y gwefannau'n barod, yna ni jyst mynd trwy chydig o hynny efo chi wan. So'r cyntaf ydy enghraifft o waith Begw. Mae hi wedi bod yn ffilmio llwyth Gwennan Harries fel fath o mae wedi dweud yn barod. Hwn di'r darn diweddara sgen i. Na drio chwarae clip o'r gol yma. So, dim yn siŵr os welsoch chi hwnna, os ydych chi'n weithio chi. Mae'n gret bod Begw wneud hyn, achos lot o glwbiau lleol. Unwaith mae'r gol wedi bod, dos am replays o'n I wedyn, mae lot yn colli nhw. So, briliant, am eisiau mwy o Begws I wneud hynna efo clwbiau lleol hefyd. Enghraifft arall y stori, ydy stori gen glwb hoci Caernarfon. Di hwn ddim yn ddarn fath o Begw o enw gêm penodol, jyst stori am y clwb yn gyffredinol di hwn, so modd I chi wneud hynny hefyd, os does am gêm ymlaen. Y stori nesaf ydy darn barn, so beth hollol wahanol eto, darn barn gan Lawr Wyn o Gaernarfon, sôn am bwysigrwydd chwaraeon merchaid a chwaraeon lleol hefyd. Wedyn, Dan, ti eisiau sôn jyst am y ddau ola? Dwi'n meddwl bod Dan, ydy Dan yno? Yn yr mute, yndi? Dwi'n mute, sori. Sorry. Diolch, Git. Mae'r stori yma gen Griffith Hugh sydd yma'n gwylio hefyd yn heno. Yn ystod y cyfnod clo diwetha, roedd gen Griff Media Pass. So oedd o'n gallu mynd mewn I gemau yng nghoedlan y parc I wylio I glwb lleol Aber. Ac os ti jyst yn sgolio lawr chydig Git, mae Griff wedi bod yn creu adroddiadau o pob gêm adre Aber. Adroddiadau gret, a dyna'r unig le allwch chi weld adroddiad gemau Aberystwyth drwy'r Gymraeg. A wedyn, y darn arall ni jyst eisiau sôn am ydy blog rhedeg Owain Williams, Wywan Mynydd. So blas y rhedeg mynydd yn y Ffynogwen. Felly jyst cyflwyniad yw'r gamp di, really, fell running yn Saesneg, ac y holl beth am y gamp ydy jyst rhedeg fyny a lawr mynydd, mae'r gyflym a fedrwch chi. A mae o'n rhywbeth hollol eitha bonkers, really, ddeud y gwir, ond dyna oedd y darn cyntaf oedd Owain wedi creu drwy'r Gymraeg, oedd o wedi creu cwpl o blogs Saesneg, ond nath wefannau Bro rhoi'r cyfle a rhoi'r siansio greu rhywbeth drwy'r Gymraeg a nath o greu'r blog yna fel cyflwyniad i'w gamp. Wych, diolch yn fawr iawn. Jyst rhyw flas I chi fanna o'r hyn sydd ar y gwefannau Bro. Mae Lowri, dwi'n meddwl, deud rhywbeth hefyd, yndi? Jyst I orffen bant, diolch yn fawr boes. A gair o ddiolch dy fi cyn bod ni yn benni Owain am gyflwyno i'r panel am gymryd rhan ac am rannu'ch profiadau I bawb am ddod a Dan ag eto am drefnu hefyd. O'n I eisiau cyhoeddi bod dan ni gystadleuaeth I bawb yn ystod mis Awst, felly I ddilyn ôl trod, fel oedd Gito'n gweud, mae eisiau lot o begws. Felly dyma nhw, dyma ni yr enwer wynebau ni'n gweld o'n blaen ni. Gobeithio bod ddim ots o ti bod ni'n gweud na begw, ond ti'n gwybod beth sydd â ni. Mae hwn yn gyfle gwych fel oedd Nic yn gweud, nid jyst I ail-ddechrau gyda chwaraeon lleol, ond I ddechrau'r arfer o roi sylw i'n clybiau ni, ynddo fe, I dynnu mwy o bobl mewn I gael diddordeb, a I rhoi y sylw hoeddiannol na i'r chwaraewyr a'r clybiau sy'n cadw'n cymunedau ni I redeg. Felly mae cwbl o siampl efo yna. Mae Gito wedi dangos pwy mor rhwydd yw I greu. Ni wedi creu'r gwefannau Bro mwyn bod yn rhwydd.
A'r gobeith ni wedi bod ers yr holl amser ers ni ddechrau'r prosiect, a ni wedi bod yn aros yn eiddgar i chwaraeon lleol a'i ddechrau, achos mae pob un o'n ni yn tipyn o fans chwaraeon. Ni wedi bod yn edrych mlaen i rili annog pobl fel chi i fynd mas at eich clybiau a creu rhywbeth, unrhyw beth, boed yn fideos eich afbwyntiau, dysgu fel chi'n mynd mlaen, fel mae Begw wedi gwneud, neu'n adroddiadau gemau, neu'n oriau luniau, neu'n blog barn, neu beth bynnag. Pwy a wyr, falle welwn ni hyd yn oed blog byw bob dydd Sadwrn o ryw gyngred lleol yn digwydd ar ryw wefan fro, gyda canlyniadau ac ati'n cael eu casglu ar draws clybiau yn eich ardal chi, ac efelychu bach o'r chwyldro nath ddigwydd falle gyda Radio Ceredigion yn yr ardal yma degawd neu ddwy yn ôl, a elfen bwysiga'r chwyldro na ar y pryd na oedd y bobl yn y fe, chi sy'n mynd i'r ystlys, neu ni dylen ni wedi byddai'n fi'n edrych mlaen yn eiddgar i fynd nôl i'r ystlys yn Clwb Rygbi Abereiron fory. Felly ni sy'n mynd i'r ystlys, ni sy'n â'n ffôn yn y poced fel oedd Owain yn gweud, a mae yn rhwydd i wneud y cyfweliad bach na, i wneud yr triwch dala'r gôl ac ati, neu i sgwennu ryw adroddiad ac ati. Felly mae dan i gystadleuaeth yn gyflym iawn, a mae cynnwys mwyaf poblogaidd ar draws y gwefannau bro yn ystod mis Awst. Felly, newch yn gwmwys fel mae Gito wedi esbonio, dim ond i chi lwytho fel an a rhannu'r stori ar ôl ni, byddwn ni ddiwedd mis Awst yn gallu gwobrwyo chi gyda pecyn gwehebwyr lleol, gyda tripod a lapel mic, a falle darn bach o kit o choff glwb chwaraeon hefyd, fi'n cael ei newn i fysoddi yn hwnna hefyd. Gwrdd mae'r boi sy'n talu'r checs yn nodo. Felly, dys rhyw pecyn bach fel incentive bach, ond cewch ati i greu, achos bydd eich clybiau chi yn diolch i chi, a fel oedd Nic yn sôn, pwy amser gwell na nawr i ddechrau wneud hynny ar ran clybiau lleol ar y map. Felly, cewch amdani. Diolch Lwri, ac fel bwt bach o ysbrydolaeth ola cyn cloi eich, dwi'n wedi droi nôl at y panelwyr, a jyst gofyn i chi gyd am frawddeg eich, neith ysgogi neu ysbrydoli pawb sydd yma neu'n gwrando heno a pam ddylen nhw'n mynd ati i greu cynnwys am chwaraeon lleol. Newn ni ddechrau efo Nic, dwi'n meddwl, tro yma. Os ewch chi i wneud hyn, da chi'n mynd i deimlo yn rhan ohono fo. A fel profes i yn bachgen ifanc, unwaith bod chi'n rhan ohono fo, mae'n codi'ch mwynhad chi o chwaraeon i lefel wahanol. Diolch, Owain. So mae rhywun yn dilyn Nic, de. Na, ewch amdani. Dwi'n meddwl bod yna gyfle gwell am hyn. Mae'n haws nag erioed i wneud unrhyw beth, bod o'n fideo, bod o'n sgwennu, bod o'n podcast, bod yna gymaint o gyfleoedd i gyfrannu wwan di'r adeg perffaith. A tegu beth mae Nic dweud, mae rhywun yn mynd rhan ohono fo, yn lle gwylio o'r cyrion, mae rhywun yn gallu bod yn ei chanol hi yn rhan o'r stori ac yn darparu'r stori, ac mae rhywun yn cael bod had o hynny yn wedi pan mae rhywun yn creu y cymuned na wedyn o gwmpas, achos dwi dal i wneud yn byw yn Gaerdydd, dal yn checio bela port yn wneud bob dydd Sadwrn, yn gwylio'r clips tu ôl y gôl, so mae chwaraeon lleol yn aros efo rhywun dros lle maen nhw'n byw yn y diwedd. Clwch. Gwennan? Wel, gan mae'r gen Olympaidd ymlaen, mae pawb yn sôn am wneud y 1% yma. Wel, mae'r pethau bach yn cyfri. So, paid o'n meddwl bod y pethau chi falle mynd i wneud ddim yn mynd i bod o fantais, achos mae'r pethau bach fel wedi 1% yna i gyd yn cyfri, a maen nhw mor bwysig. Ie, ferchog. Gruff? Wel, jyst edrychwch, dwi yma heno. Dwi wedi dechrau o ddim byd. Mae unrhyw un yn gallu gwneud o. Mae o'n hawdd, a dyn o wir. Falle yn y pen draw, ddech chi ar banel efo Nic Parry, a does e ddim ysgogiad mwy na. Gwych. Gruff, dwi rhy mor starstruck a ti, pa'i poeni. Oce, dwi'n meddwl bod rhywun yn rhannu fo. A wedyn, Begw yn ola chi. Newch chi jyst ddim difaru o gwbl, mae'n gallu newid bywyd chi am y peth gorau yn y byd gyd. Diolch yn fawr iawn, ac diolch eto i'r panelwyr i gyd. A fel arfer mewn sesiwn traddodiadol fel un, fyswn ni'n gofyn i chi roi cymrydwyeth i bob un, ond ar Zoom, mae'n siŵr mae'r peth mwyaf priodol fysa roi emoji bawd i fyny, neu giro dwylo. Felly, byddwch yn hael gyda'ch emojis, ac diolch yn fawr iawn eto i Begw Elain, i Gruff Emrys, i Gwennan Harries, i Owain Gwynedd, ac i Nic Parry. A diolch yn fawr iawn i bawb arall am ymuno ni. Gobeithio bod chi wedi cael eich ysbrydoli ac byddwn ni'n gweld pawb
mynd ati greu cynnwys am eu clwbiau a'i chwaraeon lleol nhw yn y dyfodol agos iawn. Diolch yn fawr iawn i chi a mwynhewch eich penwythnos. Diolch. Diolch yn fawr bawb. Bye. Diolch yn fawr i Diolch. bawb. Gret.